Mutagereri tigatolete dondo ya masaya mukuru isambo chia Matendenio ime ya Embu. Ime ya Embu County. Straight away Embu County. Takite koba umwenge sana ase dondo yeli tukolia lero jamani. Yes. Ete koba umwenge sana ase dondo yeli tukolia lero. Omungwano yomo omungwano yomo na nyuomete. Ekera nyuomete bamenyete buya sana no murugyoye. Bamenyete mulembe. Bamenyete buya sana no murugyoye kabisa buneta kire koba. Bono Buneta kire koba. Buneta kire koba. Omungwano ye nabwato musani oye basikaine sana. Musacha. Basikaine sana igo barenga bagisangyo buna bagukina bakine tamo binte binge go bagasangire. Omo sanyo yoye agacha kanyore mirima sigete akaraye korege kaigo bagarasirerani yake. Emirime eri gachie kaera akaira na asomochyo o Matendenio ime county ya Embu. Ekeraira na hande kabe bahati bakaumira no musanyo yoye. Oyo nyuomete bono. Oliera taranyuoma. You see? Akusikiliza vizuri. Oyo nyuomete mbasikaine no murugyo yebana natika gote balitangani. Na hende nigi ni to murugyo ye kiasi kwamba nabaka moire chibe ya sagete kumbe makungu nabangaini eyo gago safe ekara moire. Musubaji utari gosiakeli bese. Gosiakeli bese ali ndete nibo sana. Ekento giachitege kabo mongwano yokara obugima bokababu nanko mokongera bole agatebyo musani oyo ngandugu yangu tata tuarule na yale. Ginko na gonchoka na incho mochioyo o Matendenio kotema guseni nyore ganto. Nkware ko nyorera libaga muhalia menyake. Kuna kuligie mbinu ginko nyora na inche manya koranga kingo ngo shift insuke. Rafiki yangu bwana. Sasa kufaye kwa dhiki, si ndiye rafiki. Aye kwa biru musani onenga kientambe jamani. Aye bono no muntu kuna gonsaba libaga. Togende buone tata togende mwana ramenyo. Akamoira mwaya akamoira umweyemo akabaga akorwa sayo koso imeye town ya Matendenio. No muntu tuarure na yatambe. Tuarure na yale. And it was very true warurale. Tuarura tambe. Kamoe room. Kamoe getanda. Madendugu ya ne operate korwa. A mattress. Pakaga TV akabekerwo. Aiga no ko bago operate korwa ekwagenda gukora ibintu byao. Ebafu ya onera abona bogo kuna machi guchebekero tagete. Omongwano yere akabaga akogenda emirimo. Egachi gape niritukiri mongwano yo kolengana nemirimo akokora akagenda for 3 days. Lakini nyero mongwano rino akoperate kurumwaye. Kumbe omongwano yo nando chire otwaliro bwamate bwange ndaboruke bwake bwanchani na mukomo ngwano yo musani oye. Mungwano yagakare koira na lituke limo akanyora bwa yegebekire bibuli muntu taliyo. Seriously? Ogwakira mukaye siminga Jeni tali ayeli. Jeni taikubwata simi. Aja kanyore message ngaki. Jetindi abu. Mungwano yogo tema wake sabu okonyora ng'umusani oliyo yenere bachiete na mukaye. Wikira bono ndora manyanga gose ngetambokero kiairete ekera nyororo boti uru. Omusani babeire nere asigeka. Ochire no murugyoye. Mungwano iraniro nyorire nyumba ya egebege kongontire bibuli mukaya tayo mungwano ria tobo menyo musani ya tayo igongo uliruo murugi no musani oye oime tigale ronso mama liko ndwa merengani isano nemo merongewere na kianda tigere ngani merengani isano nemo merongewere na kianda tindiko kwana gendere kebungongo so manchengenda merongewere na kianda kale goteba igo nabo igo irabe asomonto gotomana no mokungu bwo montonde onde bwensi okoba no mokungu oyo oikae gwege susuro
irora emerenganisa no neme 20 na kianda nabo igira abaso omonto gotumana n'omukungu bw'omonto onde bwensi okoba n'omukungu oyiyo goikae bw'egesusuro ng'aki bono naraire sika omukungu bw'omonto endara kuboria kiokana kinataga gukwa tindi komenta twakorire nganchire nkuboria tomenta time chadara tobwata naboigo mboli gukora turi onde bwensi orabe n'omukungu oyo onyomire nanya ore gesusuro yaki yesu omukungu yero manyete nanyomire bwamwe agokora igo ine egesusuro kia yenkereo konye bono tutatigo so bibiri mono because kolengana na machikamusa winyoro musubati naru bwate twasobo tumanya kale twase Yesu kolengana machikamusa musubati gale kwa mageno musubati ali gale kwa Mary Magdalene bono ekero kora nkio tata bega Abigail moje kolengana machikamusa bale bwana iko that time areta bana babere batari bana for the time of grace areta bana tupo konyora Yesu atarate bana onde bwensi omanyete ngatana gukora kibabe omutaka ni kumwaka ligena you know we live in the time of grace. All right, generally tigante bega respect your marriage. Yes, you are very true. You are very true. More especially you mungina bumuntu akanire dayori ekabe kuororo bagwate bango musacho kolengane yina aye gwegesusuro lakini akero gwekaso mukungu okolengane yugwate bagatige nyangisiku yatukora magazeti yeliziko yakagwa ni rege ye nyangisiku na gwate aba mejangerebo abana tupo bumusacho korezerwa baja kungiko baja dalia yatwale gukwanira rera indondo singa igwatwira leo mungu igwatwira rero no matendeni twale gukwanira omugore ro kumwira byasa ona sokuru n'ikigoti cyao mukora tigaso kuri n'ikigoti cyao cyo to sai ni renkoro tubo bugento kieko bwana tu oyo mubwata matoki mbarara ngasi ngieke bora omuntu ndogo umwana ndogo tarogo kagango tengari kerago ayo narairo borito asa magazeti aserito koria rero